chyba to trochę nie jeszcze tak. Jeszcze robię na czasie piosenkę, prawda? No wiem, że nie. 2 luty minął już. Zbieram pastorałkę bieszczadzką. Bóg się staje hen daleko prochem marnym. Brakło miejsca w mieście, wybrał lichą stajnię. Nikt go nie chciał, hołd pasterzy mu wystarczył. I samotne pośród tłumów przemijanie. Tu przykryliby kołdrami zmarzniętą dziecinę, piwarze z dwernika i wetliny. Częstowali niezgrabnie kwaśnym życiem, może cud dla nich mały uczyni. Częstowali niezgrabnie kwaśnym życiem, może cud dla nich mały uczyni. Dziś do domu nikt nie prosi, bo i po co? Wszak talerzy już zabrakło, marnej łyżki. Kilka kolęd zaśpiewają ciemną nocą. Tylko czemu nawet wiatr za oknem milczy? Tu przykryliby kołdrami zmarzniętą dziecinę, piwarze z dwernika i wetliny. Częstowali niezgrabnie kwaśnym życiem, może cud dla nich mały uczyni. Częstowali niezgrabnie kwaśnym życiem, może cud dla nich mały uczyni. Jechałem 3 godziny, prawda? No to tak, nawet do tubelka nie można było iść, dlatego że ostrzegli od razu na samym początku, to czujnik dymu zainstalowany. Lato w pław. Kiedy będę odchodził, chwilę się zamyślę nad piosenką ostatnią dla ciebie. Wiatr ją pewnie porwy na strzępie jak wszystkie pisane pod bieszczadzkim niebem. Zamyślę się związany horyzontem, niby z wetlińskiej dalej do granicy. Może ta chwila ułatwi mi potem zrozumienie, czemu czas chmury liczy. W dolinie lato w pław, o łódce zapomniało. Już sierpień, jesień tka, na trawach czyżby szarość. W dolinie lato w pław, w dół o łódce zapomniało. Już sierpień, jesień tka, na trawach czyżby szarość. Zieleń jeszcze przez chwilę chłód ją rankiem wita, pajęczyną utkaną w pośpiechu. A jesień u progu stoi, by zakwitać, czekała tak długo, by nie czuć łąk barwionych porannym przebudzeniem, dziecięcą wiarą w magiczny kapelusz. Misiów kulawych postawię 7, by noc skrócić. Pytasz czemu? W dolinie lato w pław, o łódce zapomniało. Już sierpień, jesień tka, na trawach czyżby szarość. W dolinie lato w pław, o łódce zapomniało. Już sierpień, jesień tka, na trawach czyżby szarość. Skrzypce wyjmiesz, o pani, i w rekwiem dla lata zasłucha się smutek wieczorny. Ta chwila jest pewnie tego właśnie warta. Za przełęcz odchodzę zmęczony. Zaraz zniknę, tylko skrzypce zamilkną, a piosenkę napisaną dla ciebie porwie wiatr na strzępy jak inną. Skrawki zostaną pod śniegiem.
w dolinie lato wpław. O łódce zapomniało już sierpień, jesień tka. Na trawach czyżby szarość, w dolinie lato wpław. O łódce zapomniało już sierpień, jesień tka. Na trawach czyżby szarość. To jedno najważniejsze. Czasem ze strachem spoglądamy w lustro, bojąc się, że dłonie przykryją się śniegiem, bojąc się, że myśli pod poduszką usną i za parę groszy zatracimy głębie. A przecież w Bieszczadach, w uśmiechu jesieni, widzimy, nie warto budzić się przed świtem, przed progiem przyklękać, nim klamkę przekręcić i swoje prawdziwe zobaczyć oblicze. A przecież w Bieszczadach, w uśmiechu jesieni, a przecież w Bieszczadach, w uśmiechu jesieni, widzimy, nie warto budzić się przed świtem, przed progiem przyklękać, nim klamkę przekręcić i swoje prawdziwe zobaczyć oblicze. Dalej na Beskidnik rdzawe liście liczyć, a potem na Rawki połoniną biegnąć. Wiatr strachy połamał, w lustrze twarz już milczy. Wszak kiedyś napisali, jak siebie samego. Wszak kiedyś napisali, jak siebie samego. Czyżby najpierw trzeba było być egoistą, żeby kochać ludzi? Kochaj bliźniego swego, jak siebie samego. Piosenka napisana dla ludzi z Wetlina. Wetlina się tli o zachodzie, litościwa rosa ją studzi. Anioł z diabłem popija na dzierganej makatce, za legendy tak pragnął je zbudzić. Smolarzy zaprosić do stołu, by sił mieli jeszcze choć trochę. Wspomnienia jeszcze pożyją, gdy retorty nie zgasną wieczorem. Bieszczadów w Bieszczadach wciąż szukam, wiem co jeszcze uzdzicham w Wetlinie. Wcisnej próżno ich latem szukać, jesienią może, gdy słońce w liściach zakwitnie. Bieszczadów w Bieszczadach wciąż szukam, wiem co jeszcze uzdzicha w Wetlinie. Wcisnej próżno ich latem szukać, jesienią może, gdy słońce w liściach zakwitnie. Na dobranoc piwo, dwa czwarte, chwiejny krok, niejedno ma imię. Może zagra samolot Beatę, wciąż czeka na fregatę, co w morze wypłynie. Buty odda prawdziwe turystce, co w baletkach się pcha na wetlińską. Jagatka uśmiechnie się złoto, że guzik warte to wszystko. Bieszczadów w Bieszczadach wciąż szukam, wiem są jeszcze uzdzicha w Wetlinie. Wcisnej próżno ich latem szukać, jesienią może, gdy słońce w liściach zakwitnie. Bieszczadów w Bieszczadach wciąż szukam, wiem są jeszcze uzdzicha w Wetlinie. Wcisnej próżno ich latem szukać, jesienią może, gdy słońce w liściach zakwitnie. Z Bogdanem partyjka w Warcaby przyjdzie przegrać jak zwykle, cóż życie. I tak będzie prima, ukradkiem je schowasz, by z Zygmuntem zapalić o świcie. Szubiego od dawna już nie ma, altana zarosła pokrzywą. Tak mało ich pozostało, dzień ziewa, już pewnie trzeba zamilknąć.
Bieszczadów w Bieszczadach wciąż szukam. Wiem, co jeszcze u Zdzicha w Betlinie. Wcisnej próżno ich latem szukać. Jesienią może, gdy słońce w liściach zakwitnie. Bieszczadów w Bieszczadach wciąż szukam. Wiem, co jeszcze u Zdzicha w Betlinie. Wcisnej próżno ich latem szukać. Jesienią może, gdy słońce w liściach zakwitnie. Jesień na rozstajach, to już pewnie wspominałem na podskryptum, nie pamiętam, o tym zawsze opowiadam, ale chyba tam też wspominałem. Piosenka napisana dzięki Nutce. Dzięki Nucie Niepokornej, dla was do wyjaśnienia, to jest poetka z postscriptum, teraz siedzi w Szwecji. Napisała. Postscriptum jest to portal www.postscriptum.net. Poetycki portal, bardzo fajny. Nie tylko. To szefowie tutaj siedzą. Napisała kiedyś. Tak, który serdecznie zapraszam. Napisała w jednym ze swoich wierszy: a my jak dzieci zagubieni. I gdy przeczytałem ten tekst, te słowa, napisałem jesień na rozstajach. Wystarczyło jedno maluteńkie zdanie. A co można później, jak może natchnąć? Przechodza się po życiu jesień, chwile słabości ją wzywają. Nie chcę do ptaków szeptać, nieście, woli pokłonić się rozstaniom. W potknięciach szuka kropli życia, w nich tkwi jedyna jej nadzieja. We mgle by chciała czasem znikać, kiedy się życie zbyt rozśpiewa. Gołębie chcemy wołać wtedy, z listami do nadziei lećcie. Daleką drogę trzeba przebyć, coś w locie ciąży, obcisły pierścień. Jesień się kończy, palce łamie, wiatr jej odpocząć nie pozwala. Włóczy po polach kiepską pamięć o chwilach ciepła na rozstaniach. Już pierwszym mrozem zima straszy i miękki śnieg na cieniach kładzie. Chociaż odległe pewnie starczy, by ślady też pokryła zamieć. A my jak dzieci zagubieni, gołębie chcemy łapać w locie. Za późno znów bez odpowiedzi. Zaklęte w popiel, a my jak dzieci zagubieni. Gołębie chcemy łapać w locie, za późno znów bez odpowiedzi. Zostaną listy zaklęte w popiel. Siedziałem kiedyś w Kalnicy pod Wiatą i przyszedł człowiek lasu, Genego Nyszko. Zawsze gadaliśmy ze sobą dużo, a wtedy przyszedł w trzewikach takich skórzanych, bez skarpet, bez sznurówek. Kupił sobie tylko piwo i siedział, chciał mu się gadać. A patrząc na niego, napisałem jesień z Kalnicy. Dzień dzisiejszy niechciany, w butach bez skarpet chodzi. Zniknął uśmiech poranny, głowę o ścianę rozbił. Wolnym krokiem zaćpanym, od tęsknoty za słońcem. Słodką wonią dziewanny, albo kującym ostem. Błądzi jesień w Bieszczadach, słowa w wierszach przekręca. O przymrozkach już gada,
przed mijaniem na klęczkach. Dzień dzisiejszy już zaszedł, puchat koniec ogłosił, ślad uśmiechu też zaszedł, w drzewach smętność zagości, mgłą konary otuli, by samotność odgonić, schować w głębokiej studni i zapomnieć, co boli. Błądzi jesień w Bieszczadach, słowa w wierszach przekręca, o przymrozkach już gada, przed mijaniem na klęczkach. Piwne oczy ma jesień, na połoninach przysiada, piwo pije niespiesznie, szuka przyszłości w gwiazdach, płacze czasem po liściach, ryzy się w szron zamieniają, po królewsku go wita, grając piosenkę ostatnią. Błądzi jesień w Bieszczadach, słowa w wierszach przekręca, o przymrozkach już gada, przed mijaniem na klęczkach. Chodorowski, bezdomny z Cisnej, powiedział kiedyś: gdy przyjdzie po mnie śmierć, nie dam kurwie 5 groszy, bo ich nie mam. Jesień w Bieszczadach szykuje się do żniw, pierwszym przymrozkiem otumania liście, drogi rozpuszcza, gdy w ołowiu śpi, a ja zlęczony kiwam się nad piwkiem, śmierć się w południe szykuje, by mi zaświecić kosą w oczy, chociaż nie mogę przeznaczeniu uciec, nie oddam kurwie 5 groszy, śmierć się w południe szykuje, by mi zaświecić kosą w oczy, chociaż nie mogę przeznaczeniu uciec, nie oddam kurwie 5 groszy, bo ich nie miałem, nie będę nigdy miał. Pustą kieszenią zaśmieję się jej w oczy. No i co z tego, że nie pójdzie w dal? Niech dupków straszy, na nich zęby ostrzy. Śmierć się w południe szykuje, by mi zaświecić kosą w oczy. Chociaż nie mogę przeznaczeniu uciec, nie oddam kurwie 5 groszy. W południe szykuje, by zaświecić kosą w oczy, chociaż nie mogę przeznaczeniu uciec, nie oddam kurwie 5 groszy. Kiedyś pamiętam, oto jedno słowo rzekłem za dużo przy śniadaniu, chociaż przez chwilę jeszcze byłaś obok, powietrzu niepotrzebny czekałem, by zamiótł wiatr piasek z kałuż. Polecę razem z nim w Bieszczad, by liczyć butelki po kątach. Może wystarczy na te kilka piw, bym czkał znudzony, kiedy się z nią poznam. Prawie południe gotowa, zaświeci kosą w oczy, zaraz do grobu batem dziada pogna, nie oddam kurwie 5 groszy. Prawie południe gotowa, chwila zaświeci kosą w oczy, zaraz do grobu batem dziada pogna,
Nie oddam kurwie 5 groszy. Teraz tak się zastanawiałem, czy można napisać poloneza na gitarę. Pokusiłem się, może się udało, może nie. Tytułowa piosenka 4 książki. Nie zostawię muchom rozdrapanych słów. Kilka słów na przekór osiwiałej mgle, marzę się po kartce. Miały dotknąć lata, choćby w babim śnie, czasu im zabraknie. Trudno łapać chwilę, kiedy z dłoni wiatr wyrywa ich strzępy i włóczy po skałach potrzaskanych wczoraj, jak w szkle luster zmiętych świat, nasz świat. Przepowiednia kary za olśnienia dwa zgniata próżną wiarę w obiecany raj. Czarna noc się tka po zasmarkanym dniu, nie zostawię muchom rozdrapanych słów. Przepowiednia kary za olśnienia dwa zgniata próżną wiarę w obiecany raj. Czarna noc się tka po zasmarkanym dniu, nie zostawię muchom rozdrapanych słów. Gdy w Bieszczadach szukam zapomnianych dróg, zarosły łopianem, czasem zamajaczy we mgle mały klucz słońca błysk nad ranem. Świt przecież daleko, martwa ręka śni o kropce po nocy. Szczęk gałęzi w koło, gdy chcesz wschodu dotknąć, wyrwać światła wątłą nić i być. Przepowiednia kary za olśnienia dwa zgniata próżną wiarę w obiecany raj. Czarna noc się tka po zasmarkanym dniu, nie zostawię muchom rozdrapanych słów. Przepowiednia kary za olśnienia dwa zgniata próżną wiarę w obiecany raj. Czarna noc się tka po zasmarkanym dniu, nie zostawię muchom rozdrapanych słów. Krótkie przed następnym strach, kilka słów przed wrogiem. W niepewności jutra zagubione trwa, kiedy ich sens pojmiesz. Duszność zamiast wiary wciska pióro w dłoń, chwila i oplecie. Urywamy oddech, ale przecież wtedy także można głośno kląć. Tak kląć. Przepowiednia kary za olśnienia dwa zgniata próżną wiarę w obiecany raj. Czarna noc się tka po zasmarkanym dniu, nie zostawię muchom rozdrapanych słów. Przepowiednia kary za olśnienia dwa zgniata próżną wiarę w obiecany raj. Czarna noc się tka po zasmarkanym dniu, nie zostawię muchom rozdrapanych słów. Nie zostawię. Przy tej piosence małe wspomnienie. Raz mnie zamknął na 3 dni wiater na Połyninie Betnińskiej. 153 na godzinę. Miałem plecak z tyłu zapiętą gitarę, więc to był taki żagiel, że nie dało się iść. Po prostu. I 3 dni byłem zamknięty. I wtedy napisałem Herbatę na Betnińskiej. A gdzie byłeś zamknięty? W Schronisku, Lubka. Oczywiście przez 3 dni my pili. To był listopad. To był listopad, więc nie bolało. Szczególnie, że tam wszystko zawsze za darmo.
listopad włosy rozwiewa wiatrem z rdzawych połonin. Drewno na zimę czas zbierać, kominek chłody rozgoni. Kubek herbaty z rumem od Ludka wieczorem dostaniesz. Dorota trochę choruje, ale i tak coś zagadnie. Zostać chciałbym na zimę, gleby strun w zapasie. Wieczorem wiatr pewnie zamilknie i strach pojutro zaśnie. Zostać chciałbym na zimę, gleby strun w zapasie. Wieczorem wiatr pewnie zamilknie i strach pojutro zaśnie. Już trawy zmęczone się płożą, zima chciałaby skrzypieć. Kołdrę szykuje porożom, szlak do wetliny zasypie. Rozgości się wicher zimny i tak wracać nie było po co. Tu przecież czas jest cierpliwy, choć chwilę niekiedy mokną. Zostać chciałbym na zimę, byleby strun w zapasie. Wieczorem wiatr pewnie zamilknie i strach pojutro zaśnie. Zostać chciałbym na zimę, byleby strun w zapasie. Wieczorem wiatr pewnie zamilknie i strach pojutro zaśnie. Wilka, który będzie w piosence teraz, spotkałem naprawdę na uchu. Wszedłem wtedy od Doliny Łopieńki, tylko że nocą, w kierunku na Jaworzec. Po drodze jest zawój, jest łuch, wioski nie istnieją rzeczywiście. Nie widziałem go, ale tak no, za 30 metrów, tam było 20 szczegółów, prawda? I sobie wył. I potem na Jaworcu powstały słowa, za chwilę muzyka. Powstał samotny trop. Wyje wilk na uchu, samotny jak wiatr. Jęk zadal się niesie, w wiosnę szarą tak. Włóczyć się tak trudno, znów snu było brak. Wyje wilk, a marzec słucha jego skarg. Samotny na mgła, pustą drogę pieści. Chciałby tylko trwać, głos się wzbić nie może. Po dolinach śle, podrapane pieśni. Wolność dzisiaj gdzie? Niech ktoś wreszcie powie, samotny na mgła. Pustą drogę pieści, chciałby tylko trwać. Głos się wzbić nie może, po dolinach śle. Podrapane pieśni, wolność dzisiaj gdzie? Niech ktoś wreszcie powie. Wyje, tak i wyje, samotny do gwiazd. Ścieżek do wolności coraz mniej się tka. Bieszczadów w Bieszczadach szukać kiepski czas. Wyje do księżyca, że zbyt mało nas. Samotny na mgła, pustą drogę pieści. Chciałby tylko trwać, głos się wzbić nie może. Po dolinach śle, podrapane pieśni. Wolność dzisiaj gdzie? Niech ktoś wreszcie powie. Samotny na mgła, pustą drogę pieści. Chciałby tylko trwać, głos się wzbić nie może. Po dolinach śle, podrapane pieśni. Wolność dzisiaj gdzie? Niech ktoś wreszcie powie. Wyję na Jaworcu, a wytlinka tuż. Rwie się na kamieniach, rękę łapie skurcz. O czym pisać kiedy? Gaśnie ogień słów. Wyję wilk samotny, chwyta resztkę tchu. Samotny na mgła, pustą drogę pieści. Chciałbym tylko trwać, głos się wzbić nie może. Po dolinach się, podrapane pieśni. Wolność dzisiaj gdzie?
Niech ktoś wreszcie powie, samotny Amgła, pustą drogę pieści, chciałbym tylko trwać. Głos się wzbić nie może, po dolinach śle podrapane pieśni. Wolność dzisiaj gdzie? Niech ktoś wreszcie powie, niech ktoś wreszcie powie, niech ktoś wreszcie powie. Janu Kurek ponad już 100 lat temu napisał: miasta buduje się na równinach, w górach są objawione ołtarze. Napisał to o Tatrach, ale to raczej w wszystkich górach jest, prawda? To jest drugi wiersz, którym to zawarłem właśnie te słowa. Bierze coś do głowy. O następnej piosence muszę wam najpierw opowiedzieć, bo śpiewam zawsze razem. Obie. Muszę wam powiedzieć o tych postaciach. Połowa z nich żyje, połowa nie żyje. Niektórych znałem, właściwie większość znałem, części nie. Jaś z telefonem do Pana Boga. Mieszkał w Choczwi, wędrował w Bieszczadach, ozdabiał kapliczki, krzyże remontował. Miał na drzewie plastikowy telefon, z którego dzwonił do Pana Boga. Pewnie rozmawiał. Znacie piosenkę Majster Bieda? Władek Nadopta. Nie żyje już, przeżył 20 lat, Wojtka Bellona. To był właśnie Majster Bieda. Jędrek Wasilewski Połonina, też już nie żyje. Wędrowiec, który leży konno, wędrował. Świetny rzeźbiarz, malarz. Niestety nie żyje. Zdzich Pękalski. Mieszka w Choczwi. Kiedyś, no teraz już tych świńskich koryt nie ma takich, prawda, tych starych. Malował Madonny w świńskich korytach. Profanum odnalazł sakrum. Teraz jest chory. Już kończy się powoli. Także jeżeli chcecie jechać do Choczwi do niego, jest rewelacyjnym gawędziarzem. Chyba najlepszym w Bieszczadach. Lutek Pińczyk, to już wspomniałem o nim wcześniej, siedzi na Połoninie Beklińskiej. Prowadzi schronisko, ma w tym momencie już 75 lat. Ma wybudowany dom w Beklinie. Nie rozstał się z Połoniną. Tak to wygląda, łysy. Adam Glinczewski z Czarnej, rzeźbiarz, bard. Napisał kiedyś: w Bieszczadach nie ma aniołów, przestańcie wciskać ludziom kit. Prezes. Kiedyś był na Rzeczpospolitej Caryńskiej. Te bigwamy, co tam stały, prawda, narkotyki, grzybki i tak dalej. Teraz Asia go osiodłała i prowadzi ośrodek jazdy konnej. Henry. Henry mieszkał na Hulskiem, to jest Niemiec, który przyjechał też w tym samym czasie. Też był w Rzeczpospolitej Caryńskiej. Mieszkał sobie tam w przyczepie z kobietą i dwójką dzieci. 2 lata temu ktoś go spalił. A potem jeszcze to, co zostało, to jeszcze rozkradł. I teraz mieszka na Krywem już, bo tam aż się boi po prostu coś postawić. Wiadomo, kto go spalił, że wszyscy się domyślają, ale póki ten gość nie umrze, to po prostu nic nie będzie stawiał. To. I jeszcze został Adaś Chodorowski, ale o nim już opowiadałem troszeczkę bezdomnie. Właśnie w Cisnej mieszka, łapie się czego może. To już wszyscy. To jest jedyna piosenka, jaką gram biurkiem. Na równinach nie ujrzysz ołtarzy, świec nie ma gdzie postawić, głos czasem tylko zadrży. Gdy znicz wspomnieniom zapalisz ślady na mgle odbitych oddechów często samotnych, wzywają
Wrzosy zakwitły, lecz trudne są powroty. Z gór prawdziwych niewiele zostało. Dziś schody budują na szczyty. Boisz się poznać prawdę. Wrzosy zakwitły, boisz się poznać prawdę. Wrzosy zakwitły. Bieszczadów szukam w Bieszczadach, budzę po wioskach, w trawach ukrytych wzywają pochyłym drukiem. Skąd do przeszłości wziąć wytrych, gdzie spotkać ludzi w chodakach? Piwa się napić za chwilę prawdy, papieros wolno się spala. Wspominam dawne Bieszczady, jeszcze przez chwilę zostaną. Kilku jeszcze żyje, potem z jesienią marną. Przyjdzie w siekierce siwieć, jeszcze przez chwilę zostaną. Kilku jeszcze żyje, potem z jesienią marną. Przyjdzie w siekierce siwieć. Jaś z telefonem do Pana Boga już nie przyniesie kapliczką kwiatów. Władek nadopta nie przeklnie, że Wojtek go wyzwał od majstrów. Jędryk nie kimnie na stole, Zdzichowi świńskich koryt brakuje, gdzie pień popieścić by w trzaski. Tylko Lutek jeszcze umie, jeszcze przez chwilę zostaną. Kilku jeszcze żyje, potem z jesienią marną. Przyjdzie w siekierce siwieć, jeszcze przez chwilę zostaną. Kilku jeszcze żyje, potem z jesienią marną. Przyjdzie w siekierce siwieć. Łysy w gruz zmienia złudzenia. W Bieszczadach nie ma świętych aniołów. Prezes zakochał się w koniach, gubi siebie pod roku. Jeszcze Henry w przyczepie siedzi twardo, choć mruk na dworze i adres cisne i mienie klepie. Byleby jutro nie gorzej, jeszcze przez chwilę zostaną. Kilku jeszcze żyje, potem z jesienią marną. Przyjdzie w siekierce siwieć, jeszcze przez chwilę zostaną. Kilku jeszcze żyje, potem z jesienią marną. Przyjdzie w siekierce siwieć. Za długo wdzięczy się jesień, piwo się kończy, nie będzie więcej. Też odejdę, drzwi zaskrzypią, zapalcie w zaduszki świece. Za noc i myśli, których nie chcę, gdy w Bieszczadach czytam Bieszczadów, jeszcze przez chwilę zostaną. Kilku jeszcze żyje, potem z jesienią marną. Przyjdzie w siekierce siwieć, jeszcze przez chwilę zostaną. Kilku jeszcze żyje, potem z jesienią marną. Przyjdzie w siekierce siwieć. Dzięki. Czy to już jest tak? Idę z nędzą. Są ludzie, pojawili się nowi teraz. Nie wiem, co będzie, bo są dwa lata,
przykład studiujesz w Krakowie, prawda? Jest taryfiarz z Warszawy przyjechał, z Krakowa przyjechał 2 lata temu i został na wypale. Tak mniej więcej wygląda, że gdzie uciekną, prawda? I zostają później, czasami można się czegoś dowiedzieć, żeby nie się z nimi siedzi na wypale albo idzie się na zrywkę. Już w ogóle jest koszmar. Tak cię zapytam, gdzie tu jest jakieś słynne miejsce? Tam książka. Zagagałem. Tam zagagałem, mam takie miniaturowe. Ale nie biednica. I statuja z żartuję. Trzeba iść, wiesz, najpierw na północ, potem na zachód. Może pokażę. Nie, bo to co ciemnie jest, ja... No. O, właśnie, no tak, jeszcze do przodu, jeszcze do przodu. A, tak. O! Wow! Nadia! Ciekawe, kto wyjdzie teraz. To jest wyjście na rynek. Wow! Zawsze chciałam wejść do takiej szafy. Ja też. Ciekawe, co jest. No to trzeba skorzystać. Koniecznie. Nawet jakby się nie chciało. Dokładnie. Wow. Mi się tylko brakowało takiego skrzypa, żeby skrzypiało. Może jeszcze coś tu się otwiera? Nie, wyciąga się książkę i ten, i się wszystko wchodzi. No. Dużo takie rzeczy wyciągasz? Jedna. Jedna jest tak, że bezpiecznie. Nie, bo to musi być taka, co stoi pianowo. A dlaczego? No to zawsze tak na filmach jest. Nie wiem, czy zrozumiem. Tak opisamy. Co zrobisz? Tylko, że weź pod uwagę, że się może zużyć. Właśnie nie miałeś tego. Nie wiem. W innym miejscu jeszcze. Nie, i taka zagadka. Tak, w naszym VIP. W naszym tym w pokoju na koniec takie coś, że coś ktoś pociąga i się drzwi otwierają. To mamy jakieś serce. Mam? Tak? Oto w naszym. Gryte książki. Tak? Już książę wydałem gryte. No. Przejść przez tym. Ej, musimy zapisywać tę pomysł. Taki pokój stanę. Ale nie na podłodze. To nie będzie. Chyba, że gazety. Ja tam trzymam książkę. No, zostajemy. Tylko ja na moment chyba się udam za magiczną szafę. Piosenkę chcę powtórzyć. Z podziękowaniem. Może jestem. To była bardzo fajna rozmowa. Taka niespodziewana troszeczkę, prawda? Zaczęło się od tego, że nie wiem dlaczego, wiesz, powiedziałaś przy pilnej rzeczy, matko, przecież ja do nich najbliżej i ja mogłem coś zaiwalić. Wiem, dlatego cię to wskazałam, w razie czego byłoby dla ciebie. To przecież było tylko sięgnąć, prawda? Nie wiem, gdzie uciekać. Wiesz, zabity pracę na zero. Ale nie chciałem, żebyś teraz się grał. Wiesz, po prostu czekam jeszcze. Czy inaczej, wiesz, tak to muszę wyjść, tak to muszę wyjść. Dobra. Może ktoś coś kupi, a teraz wie, że mi się droga wróciła. Kiedy, do kiedy? Jutro gram koncert jeszcze w Oleśnicy. O, już wiem, gdzie jest kabel. Czekaliśmy kabel. Mogę sobie przypomnieć, więc nie. Więc wzięliśmy tam. Idźcie obójkę na tak. Szafa na jedno. Zabijcie to tak w podróżach?
Ciekawe, czy jest szybkość. Nie, aż tak źle to nie jest. Szybkość jest. Chciałam powiedzieć, dla ciebie też będzie. Siedzę w tych swoich właśnie. Ale chcę ruszyć się. Chcę ruszyć się, bo zima jest porąbana i to za tym zarabiać pieniądze, cholera, no. Spokojniej żyć. Ja trzeba żyć, tak. To są poszczególne książki, tak? Cztery książki są i płyta, bo piątej książki nie mam, skończyłam się. Słuchaj, ile taki zostawi? Cały? Ja papierosów nie palę, to mogę sobie, wiesz, pozwolić na jakieś, wiesz, szaleństwo, a tym bardziej, że to takie, wiesz, przyjemne. 240, 70, 105, 145. Szanowni. Co? Dlaczego? Znaczy, że ja nie papierosów nie palę, to nie mam czego mówić. Na używki pozwolić. Ale wiesz, to nie będzie tak łatwo. Zostaniesz trochę dłużej, dlatego że jeżeli ktoś kupuje, owszem, we wszystkich nie wpiszę dedykacji wiersza, bo nie dam rady, ale w jednej wpiszę. Dobra, no to ja poczekam. Wierszy. No. To już można zrobić. Pokażę jeszcze. Zawsze nie byłeś jeszcze wtedy, nie było cię jeszcze wtedy, gdy mówiłem o tym właśnie, że jedna piosenka, nawet więcej niż jedna, powstała na bazie tego, co ludzie mi też opowiadali. Łupienka właśnie, tak powstała, na bazie dedykacji. Powiem szczerze, że wiesz, ja nie wątpię, wiesz, w tych sztabach, ale dużo właśnie słyszałem i wiesz, i to... Poza sezonem przyjeść. Może, no, może dlatego właśnie tak... No. Przyjeść poza sezonem, nie w sezonie, tylko poza. To nie wiem, czy byłeś na tej piosence już, że Bieszczadów nie warto szukać wcisnej w lecie. Tak, dziękujemy. Tak, tak. Uciekamy, ja o 5 muszę wstawać, także... No to powodzenia. Ty również powodzenia. To tobie zaśmie to leci na mnie. O, tobie powodzenia. Wszyscy lecą. Tak. No, cześć Wojtek, trzymaj się. Dobra. Ja się przysiądę, wiesz, Wojtek, może zostaw się tutaj, żeby tam, wiesz, się nie było jeszcze tu tego kłopotu. Ktoś może będzie się ziemi. Może właśnie ja się przysiądę. Ten kolega przyszedł. Czy chciały dziewczyny coś zobaczyć? No, kurde, ja nie wziąłem prawie książek. Może coś jest na dole, ale... Nie wziąłem, bo książki są cięższe.